hamren berta kala abang kubang pike don phan sita me adap ke me kadom padiriglo non hamren berta than ji bang ni liten don hi non berta arju konik tha mijangkar bianglong dual amla constituency arlo punjab polling station along pur ke chudut ajok police atum pen ke ne batuma phan non anta hem kang sampen pa jok che rek ajok APSLC asong atum pen ka se song padu pon pusi hamren berta pherangke serong kirong farpen berta nang pale APSLC long live Qatar long live Qatar long live Take to the long live Take to the long live Tribal unity long live Tribal unity long live Rakyat sesong pangtang nang ma Rakyat sesong pangtang nang ma Hai hutur pawir nang ma Hai hutur pawir nang ma Jakong lang no pawir nang ma Jakong lang no pawir nang ma Handback long liti Handback long liti Handback long liti Emen ke anima topi pini li dolam la long mo ming president. Ini lidak pini ke bang ike ni tum next Friday ani ta bang alo. Sita me Friday ani akam chok sete. Pini ke ni tum arong asor tum dolam la punjab bor pathar asor phan na ching thum sike bang lo. Aphe pithe a the ko pisi ni tum na ching thum non ke bang lo mane alam থেকে 8 তারিখ নিতুম বহুত জগলো 8 তারিখ বহুত জগ পেন নিলি তুম জগ পামি কেচে কই তুম জগ পামি লো আফি নেক্সট টাইম আনি ইনসাম আপর সিলিস্টাম ahormu abang nang pang bo pichoklo police atum pinaklo na phi bangke first time komat phansi pu first time tu mohila tum hasinang ke koi nang tum jog det pe nang tum chi thapon thot pusi ni tum phanang ke pu sita me next itum all itum chi song pen ri pen jat pen arju pen itum han apina che than thulo alang tum si patu thu joilo non abang patu thu et itum chini thu et pen apoi non abang ke ni tum han ulta case na pitu det nitum so case pen nitum ko ano ne ke kat ko ano ne ka che patu nitum ko ano ne ni duk do ni somar pen e penan pen e hem dolong le e red dolong le nitum la si sa pini ar ni ke la so chi song pusi tum ke bang i la pen nitum ke pa jogi ya phan po pini ke hok pen se ta jat pen se tum jok po nang po jok je tik nitum dam de jok je tik nitum dam de nitum han ko ane nang pa sung nitum ajo pi hem che dolong le bari kha hor mu ke ang to na chini lo bari kha homoi ke cham ke che ing phat do ing lit do ing nar ta nang ong pik la lange theta do la pen de nitum kunalo ke dam poiso mar pen lange thelo ma ing nar lo ma ingna long le dam ta dam bangken ang pathilot po itum ka phere ko anoni hem le do ta police la pen a police tum bang ji ko so lo nang theri hem rit na pheng no pikang det tik tik alang tum dam de I hem nang tur pikang bang bang la son kali ke police tum alang tum alam sampen wang pen na arju pen si nang poni ke non ke amen ke do amen ka we dak ang ton non a pilas bangke non nang ke jang det bangke ni tum APSLC amuni si nang jang thailo akaprek asong hadake itum asong pala mawe itum BJP Congress bo itum jattawe itum angton tum si kachisong hadake sitame non aphia por bangke kona penone ko pu penone nitu APSLC aphasi nang koi huplo lasi nili tum hanke rongaso putolone mate thek bangwe pupolone inut pen suri phokep putari tum ke piun suri thongkep puta piun lasi nang tum rata tumle nang matha dundai no free advocate nali hin pe APSLC solo song hin pe non dwaram lo harat kisung akuthak nali ka chini da mateng ko pitsin ni ni ngaklong pe nali than pa chini porara ahok pe dalam non thi hek pe nali tum phan pachini pon la hello aprang si media reporters do anaphan akiropilo la pening chingduk lo non ason kiduk kisung kilak heme jangre sarpi buri sarbura lapen ye oso chebachot lapen oso apokarlo oso pregnant pinap dik ne oso mahang thekpo alang lita ahem sorphan lapuson si suri phokep chiwan si ladak kodalong kiwanglo bon sitami alang litum labang so tangka ke kiram pen angke mojong sila so tangka kiram pen aku latum situtun edat ponte aku lata mane ke case bilipo kalang makali radatum la hello la si ahok alam ladak than pachini ponji la hello la ke information booklet
labangke access to justice for all Assam State Legal Service Authority, District Legal Service Authority DLSA po office di fu court along ta DLSA office do, dak hamren ta DLSA office do, anta nilitum abang DLSA office along nilitum patumidik wanglo alang diphan arjulo free advocate pinang po. Ate free advocate pulante ake joy advocate. Ladake hikia dulita hang hepin pen ake joy advocate longji. Arondo labang so aron rad dead upon pachiniji nilitum women wing Karbi Anglong East West Dima Hasaw Risomar Okorjang Sarmar Sarpimar APSLC lapen songza po songza pi lapen rad dead upon pachiniji. Lake APSLC tame BJP atum lepho tame ASDC tum lepho tame Congress lepho tame Karbi tangte Karbi. Lasi APSLC atum pensi leading part and ponpo itum abhan ng kirap aron pen itum abhan ladak justice itum abhan tangka itum hikia dulipi jok plot pensi manike kisung dada bang abhan tame ladak aki joy pen jail pensi tame jok longji arondo. Lasi bangso aron ilitum labang kachini ke jakong pu aki hai jai katharsar ilitum aphan ithan bom. Lasi ilitum bangso aron kachini ke ilitum penangsot. Lasi ilitum kadu kavita chipachini ponang lapen habit haram ingnar ingphat inglit laposon ke cek lapen patumi digalom ke duar amla malom malam Karbi atum aphan ingnar sakbop puta motowar ng arjulong at lilo. Lasi lahay sarpi sarburatum tangka Cewan tete lasi alang litum konat pen si tangka ke pijima lasi hok pet pen litum Central Women Wing alang li sitami APSLC All Party Hills Leaders Conference ake happy purnimang happy alang li sitami do desang sepen nitum jirpo don rap kadukawi pen nilitum Youth Wing rang sina sitami alang li presidents tami lang li nang barlo ake happy purnimang happy APSLC Central along alang li Vice President lo Risika Milipi alang li sitami non head alang li BJP pen alang li wangsi APSLC along kachisong ng pangtang dun lo. Nalitum kedamtang waramla aha waralong na tum luke jokadi system kang butat nalitum rong rada pan kachenek ka hulu la police duraka tum natum methang jungjung don raba pan pini da police duraka tum na arrest etlo la so puthak natum pan pini police duraka tum natum poisa pine ke hang nanga di mana sondoma dolosa ko BBC nang pula tum salita oista bang suri pocket ke bang si ho jokpo leha labang kedak botlang so athana OC pendong ke puma mate dak dwaramla outpost pendong pula da dwaramla outpost pen sipu dwaramla outpost si pudi tamne na tumla anrat kisung aputhak na tum kana pensil bang so atangka kitiun je kong ro manang tum ni tum kia velo ni hok pen talong thai velo barikha si jon cholong thai ve choram thai ve lanal tum bangkuan sedak non polis biro ka tum nang tum metang jungjung nang li hema sordo pen dang lok rong siru besipan bangan pasen non polis biro ka tum KRS lo bang troxy rada pan nang pajok pola pen suri pokep nang kinang po Inut pen. inut pen ko babat sinang tum dak bangan do dang tum hema sordo pen metang jungjung metang gora bang pudoma kapre do ike masal do Omputeron tentuno. koson ha Omputeron. Omputeron pi panan nebek cek lo Ne piu dak sidu. dak sidu di omputeron pi panan pajok po suri pokep baik no puna Na pulo. la polis duro ka tum sinang pulo Jadi pokok bano yang ke nang lupu. la ke doramla outpost Indonesia biti. Baba. nili sopo ba nali sopo bang di kopiar ni kopiar josi la bang so nali sopo pan KRS silong ba jo bang ke hombara nong ve ba Barang we la system ing bodat aputhak selang pan KRS ma man kopina cash doma ave la so pen lo Pen lu. ang keno nali sopo pan nang lo people la pen suri poke ban no la puiglo la ke hadak doramla ke dua polis undang nang tumdong bang no senang hang la poma kali komat sigi pula so kita Lang lu. la Jong pit he na son tahan itu mah okil senang hang ba advocate nang hang komai advocate nang hang ga dak nili tu mah kir kaciki hansi sanghu okil men nang thani jima jin thong hansi chin thong hen se nang tum pan suri poke ban non
Nanti tum masuk po apa nanti tum hemat sorban dulu po petong cintong si advokat nangga hang ma. Lai lo. Oh. Ni tum ke 11 ajo si ni tum han ke nang nep lo. Nang nep pen seta 11 ajo dolo ang pare 12 ni ta dolo 13 ni ta dolo. La 13 ni ta nili poriyar pensi nili phan ke wanglo thang alam alu na besi nili phan ke nang lo plot lo. Anchol. Tapi lawan sunak tum nang kena po thak kopi si nanti tum po konten. La nang ki puji ke halada ke ang ton group pensi ke claim lo he claim puwai phita non bang ke isivet asong phansi jong vet lo. Mana EPHLC asong asan si nevet lo. Nevet lo. EPHLC pan ke kroy abang ku bang pion ke non ke cinek ka holo son do ko. As dolo la bang ke la penon ako arju tulong lo independent tumbang ta amen dodon si la song ni ba de konjo kathar pan ka chirap tuman mata amen do la song ni tuman si amen do chom belek tuman ke amena beda oh nalihin pala bang so kisung apo thak nalihin kopi nalihin kong ban ko kisung apo thak labang ke kisung pig lo athe hala nangkang hoy dum da ron re pen sinang hoy pider lo la pot sino na bang ke kar biang long angkang constituency ko an ma ke do la ke nilitum asong non ke nilitum asong APHLC ma sinang pang thek lo apot si nilitum 26 constituency APHLC a committee ko an ma ke do bang ke kewang jilang la son thot jong si nang pa siksak bom nang pa sung bom pulo tang te la so ka chi song bang ke ladak hamre nan wet ke jut ko ke lake la ke akang tu ta dam nang kok ji la pen la tum han la non ka chine ba bang phu bang trok do pu la so bang trok a bang phu tum han ke dak pen release wek nang pu jong si release le pulo tang te la ke mu pen nili pulo je la dak la hamre na constituency duaram la constituency chot kali 26 constituency abang phu si dak bang po dak sinang chi song pu kali pulo tang te pilo la an kache song awi pulo tangte akisung da jog je ji athe akisung ke mopen kadoga weta che than rinti lo arong sormata ku pilo non barikha chala por di RVC chepa choima ing nar bendong chepa choima mande hajira dong chudunjima e methang ke chui phanda apo chepang krang mowi pulo tangte la non police tu advocate tu kadoga we tum chelang pen inun da bang phu phan la an tangka ke hang suri phokep na ing tho ko an ing tho pu ke hang abang ke la bang ke chokche la pot sinon ladak hamre na kod long disido di la so disi abang phu sitamin non la so ka che songa hong jai pen ang tong nang chini dun pen la so abang phu bang phi tum han ke jang abang phu bang phi tum han ka release han ke advocate free pen ake joy pen nang peace nang pinang ji pusini li pudam ji kali pulo tang te la ke aronda dam de ji athela tum ili tum han nga che ka che song asono te madi non ke kache song a joine APHLC tum kache song tang pi ga joine sinong APHLC abang phi tum phan kacha songja po songja pi tum phan ne pidet di lab lo pulo tang te hala so a ghotona ke for wek ani abang ke kupilo hada ke party awi pulo sitan nong ke nang pang thek det la pot si APHLC jongjung 26 constituency pen si la so pu thake chi song wek po pachun wek po labang trok ne bang trok sine ke jang abang phi tum phan pa jok wek po angko jong si jogje pulo talake jogje pulo tangte akang tu yang deng tadam pulo ke kache songa bangke la pulo jo non polis duro ka ara ka pa siksak rong along nal tum ka chenek ka hulu aputhak non advocates tamen to aphan suri pocket nang hang suri pocket nang bite nal tum don rab pen jin puji panang ko puthak nal ko pilo ko jili ko sosi pudam lang wal bang na hang na hala sini tum paisa si sulok nak thelo keduk ani bang hajara chodam choda amuni tum sai de gente suri phokke abli suri photalong nek the suri sidalong nek the ni tum ke e para hok ka hok lo police tum nang ri lo bang lo don ni tum rong lok ta don phli ne don phli ke in hap todam lo e pathe amuni tum do bang de lo karok lo amuni nang long le de lo he in hap se todam rong lo engke ni tum rong ban inur pon long lok lo he bir sonteron pala pan mangge la somnia men mangge non second list ta la ta ko ane bang ko ane dong la bang na chine de lo man malo ne ke klangji ni ga charge lo bang ner kep do lang puno second list lo sita hala sorni lokajo korni kala system kan bo long ke nal tum APHLC arada te claim kali hoga kali len tum khada ke party la mo pelo to pala party phone ko ane do khada bhore jok lo mat so ko horm kam ko der joini pensi e thur pak lo
ratur pak lo api bangke nolas goito bang apunil tumpa pelsi bansi koila kopi alam tian nang lina karju lo bangke Mane non la dwaram la lo kita tang luke jok system kan boda dapat hak hidup pela karat to mane hidup bahani to man polis doro katum inang cek lo la suka pa jok je pa nai long chi kicing bai pen kin ben suri pokep inut ben nili poisa hang long le ako nili tumke poisa ke hang he de nili tum poisa hang he nili tumke isia fees advocate ke mayok ta nili ke government advocate kali nili tumke salary le do kali dorma le do kali de la si nili tumke ajara kam le claim se tambi isia fees ke hang do de la si isia fees ke hang bangke nili tumpan la puson posana ke demand bangke nili pan ke koi bangke la nita ningduk lo la puson nili pan nang bupeda nei polo mane murad atum dak ki poda ki sumara nili pan ki salam na narjing de ki salam na narjing no ku puson pensip kuson mal la salam te bang nang ni narjing nang li so case number thani jima a case pasonido de a case pasonido bothelang so ps case 41/22 la pen la so duntu bothelang so ps case number 42/22 ke chengsia case bang ke hala punjai mi school la pen punjai lp school a polling officer alang itum bahini rensing rong hang la pen netra gotom alang itum si fir ke pilo fir ke pi la so duntu bothelang so ps 42/22 labang ke hala sorni polling day ni sector officer alang li SI of police Abilash Bora alang li si before the officer in charge bothelang so PS alang li si FIR ki pilo FIR ki pilong allegation ki pie bangke la pulo la bang sorni alang li tum isi ejhar ki pilong ki pupona bangke bang pharo truck amulu tum hadak rubber seal bang imbodet pu alam thepen polling station nang tengkheng dut lapen ke bang pharo truck amunit polling officer lapen hala police personnel lapen polling personnel teman attack lo areng hu pasul pusipu latum lam koi ki pipon ke la so tengsi police atum IPC section 120B 143 294 152 353 447 171C 333 427 325 335 IPC labangso section alang jan pabon ponlo laswang bong pen 333 sections labangke causing grievous hurt to deter public servant on duty labangso section labangke magistrate ke binong ke laga try ne sessions court se try ji sita me nili kidam tang tarik inko era clear ni magistrate court along bail hearing dodun lo bail hearing along nili argument pidun lo 333 sections dak attract athi grievous heart pulote kupulo grievous heart pulote halaki pho weka bang phu bang arenga hu so pi khangjangi lapen ke se chelang nang serji lapen galang listame hospitalized ji la support pen nili low point silang dam lo dike basua case tame nili reference endpoint lo lapen ke court apanda nili chuning ri lo nili upon perusal of the case record nili thang ta haladak complainant atum ba victim atum alang nitum ki puke polling station ta areng hu solo pusipu polling officer areng hu solo pusipu la polling officer areng hu ke so alam the penchot ke chokche alang li medically proof alak cepak lang theng nei medical report attached nei labang so ne hadak case record ka perusal long bangke nili longle sitame case dari police case dari bangke lake confidential nili tum lang dunong le lasi honorable court of nili tuning rilo je case dari bang nang li tum lang pamit ham case dari long jong si police atum pen hala reng hu kisu medical report attached dun pulote labang pulote nili tum grievous heart pu kroyonji sitame jong si ave pulote ke normal heart choji so normal heart pulote la an serious offense kali la silake wrong allegation la pen ke adun tu do thulang nili argument ke place bangala pulo alang litum FIR ke lodge lake tarik narke bani polling ani bala polling day ani la so ni matsi complainant ke kumal lo SI of police Abilash Bora alang limeta sector officer lo alang limeta hadak si dolo te offense bang jong si cognizable offense cognizable non cognizable offense hinya category do cognizable offense pada alang litum dak masih arrestin sitame alang litum tarik narke bani arrest resi tarik kreke thompen tarik kre truck ani sika arrest people see jong si offense bang la on serious pula telang alang litum la so ni arrest lo so my client miji inti
Miji inti Rajib Tokbi Om Puteron pi Elias Terang pi Hersing Tiso Birson Teron Renson Senat are totally innocent. False allegations have been made against them. Alang litum thang involvement away ladak. Lasi court penta langpondo alang litum against prima facie evidence thang thekmonong le. Lapen ke at this point of time hala police utum investigation a part bang alang litum han kadorkar avelo pusipupon lo lasi alang litum han bail grant lo. Bail grant lo. Bail ke nilisi move pilo nilisi apply pilo police case dari call lo police case dari pe nili bail hearing dodun lo ahormu bang sessions court and dam nahi polo sessions court dam desi JMFC court pensi bail pi pondelo athe hala sessions a case along a trial ke doye sections bang la bang ke attract delo athe hala so injury grievous injury bang aveda joinelo lapen ke nili kado ifanda juni reporting tung nili pan nili la anani ke komani yang bong pen alang lituman pa jok pidun lo alang litumhan nili tame atumi nili methang hema sorta ke so setame nili difu ben ajo bangsi ajo bang troka bang pu tumhat pakrenar kep 48 ta bail bond nili ketok towe jopang thang baji sira chitiman pada prang baji popen ketokan alang litumhan nili ke mathasi labang so sai ke claim pilo la pen ke nili phan la puson poisa na ke hang polam ki klang nili tengneng tungduk lo la pen ke nili mithang mata pini media thengno nili klardak pen ngi lo la puson le nili phan alam koi bang bom poluten nili puson na case enundelo